Namaskar. Good morning, everyone. My name is Punduk Pegu. I study in class 3. Today, 18 November, is a very special day. It is birthday of our most favorite singer, Zubin Garg uncle. He was born on 18 November 1972 in Tora, Meghalaya. He gave us thousands of beautiful songs like Yali, Paki Paki, Maya Maya, and many more. We all love his voice so much. This year, Zubin uncle not with us, but his songs are still singing in our heart every day. So today, on the birthday, I want to say happy birthday in the sky, Zubin uncle. Thank you for giving us so much happiness. We miss you and we will never forget you. Let's all sing one Zubin song today. Mayavini ratir bukut dekha palu tumar ছবি ধরা দিলা গোপনে আহি হিয়াৰ কোন তুমি যেমন শুকান মনত নিয়ৰৰে চেঁচা টোপাল নামি অহা ৰ'দৰেনো মোৰ দেহত প্ৰতিপুৱা ধুমুহাৰ হাতে মোৰ বহুদিনৰে আছোন এন্ধাৰো সঁচামো বহুদিনৰে আছোন নিজানৰ গান মোৰ শেষ হ'ব ভাবো তোমাৰ বুকুত প্ৰতিশৰতৰ প্ৰভাতী পুৰেই ক'ব তোমাকেই মোৰ খটাত প্ৰতি মেঘালীৰ ৰিখাজনে ক'ব তোমাকেই মোৰ খটাত ধুমুহাৰ হাতে মোৰ বহুদিনৰে